Kalaallit ICC-mut aallartitaasa amerlanerpaartaat Nuummiit Kangerlussuarmut umiarsuaqatigiikkamik aqqutaani imminnut ataqatigiillualerput. Partiimut, kattuffimmut suliffeqarfinnullu sorlernut atanertik qilerussaarpaat, ataasiussisorlu taanna Kuutsuarmi attatiinnarpaat. Taamatut inissisimanitsinnut peqqutaanerpaajuvoq ICC-mi ataatsimeersuarnissaq pitertinnagu, pilersaarusiornerit ingerlanneqarsimapput allaffeqarfiup tungaaninngaanniit aammalu siulersuisut tungaaninngaanniit, uagut aallartaasugut saqqummiussiffigineqarsimavugut erseqqissunik ataatsimeersuarnerup qanoq imaqarnissaanut tunngasunut, taamaattumillu annertunerusumik imaluunniit paatsuungasseqaratta ataatsimeersuarfissatsinnut ornigussimavugut. Suunuku piareersarassi? Tassa sunaana ataatsimeersuarnerup imarisussaagaat, suut oqaluuseriussaagut, aammalu paasissutissat assigiinngitsut uagutsinnut tunniussuunneqarsimapput allaffeqarfiup tungaaninngaanniit. Maniitsoq aqqusaatsiarpaat. Maniitsumiillu ilaasussat marluk allat aqqusaariarlugit Kangerlussualiartussaapput Kuutsuarmullu ingerlaqqillutik. ICC-p utoqqartaasa ukiuni sisamani kingullerni siulittaasuat Ines Lyberth Maniitsumi ikeqataavoq. Tassa soorunami angalalluni, angalaqatigiilluni ingammik imminut qaninnerujussuarmik pissuseqalerfiginartarpoq, oqaloqatigiittaqattaarnerit, imminut aliikkusersoqatigiissinnaanerit, assigiinngitsullu aqqutigalugu tamaavitta, isumaqarpunga naak aallaqqaammut immitsinnut ilisarisimanngikkaluarluta umiarsuarpugut Nuumminngaanniit angalasut, taava taassuma aamma iluani oqaloqatigiinnerit assigiinngitsut, aliikkusersoqatigiinnerillu ingerlanneqartarput. Taamaalillutalu aamma aallarnitsinninngaanniit tikiffissarpulluunniit suli tikinnagu ataqatigiinneq annertoorujussuaq pilersinneqarsimavoq. Isumaqarpungalu aamma taamaaliornikkut kalaallit ataasiunerat ersarissarneqarsimasoq. Ataatsimeersuariat 120 missaanniimmata ullunilu sisamani ataatsimeersuartoqartussaammat nassatat ikittuinnaanngitsut nassarneqartussaapput. Nassatat ikaasorneqarneranni ICC-eriat ilaat Kangerlussuup sissaani ikioqatigiippallapput. Kangerlussuarmi akunnillatsiarnermi danskit ministeriunerat Anders Fogh Rasmussen angalaqataalu Kangerlussuarmut tikimmata Inatsisartut siulittaasuat Daniel Skifte aamma Aqqaluk Lynge tikilluaqqusisunut ilaapput. Daniel Skifte ICC-p ataatsimeersuarnissaanut aamma peqataajartorpoq. Anders Fogh Rasmussenip Kangerlussuup mittarfiani ICC-eriartussat ilassivai oqaloqatigalugillu. ICC-p ataatsimeersuarnissaanut tunngatillugu Anders Fogh Rasmussen soqutiginnilluartoq oqaloqatigisaasa ilaanniit oqaluttuarineqarpoq. Ja, ja, men stadig fuld aktivitet. Ja. Ja. Anders Fogh Rasmussen naapinneqareermat ICC-eriat Kuutsuarmut ikaarnialeqaat. Kangerlussuarmiit Kuutsuarmut ingerlaarnissaq akunneq ataaseq minutsillu 30 missaannik sivisuussuseqartussaavoq. Nutserisut ataatsimeersuariat immikkut qaaqqusaat alaatsinaattut politikkerit takutitsisussallu allat Inuit Issittormiut Kattuffiata ataatsimeersuartitsinissaanut peqataajartorput. Timmisartumi ilaasut 115 missaanniipput. Kuutsuaq Nunaviup kangianiittoq Kuussuup sinaaniittoq nunap timaaniikkami tikillugu kiaqaaq isuutaqalunilu aggustip ulluisa aqqarnganni tikikkatta 25-nik kiappoq. Canadamut isernermi immersugassat isumannaarneqartussaapput. Qutub mittarfiani tikilluaqqussisunut ilaavoq Qutub borgmesteria Michael Gordon. Bye-bye, have a good time. Olsen Kidsikkormiut, Chilly Fridaysikkormiut Avanersuarmeersunillu Guutuarmut Arctic Jam Festivalimut tusarnaartitsiartortoqarpoq. Inuit Issittormiut qulingiluassaanik ataatsimeersuarnerat Guutuup kulturikkut illorsuartaavani Convention Centerimi ingerlanneqarpoq. Illorsuaq ulloq ataatsimeersuarfik aallartittussaasoq naammassivinneqarpoq. Katuaq isumassarsiffigalugu sananeqarsimasoq Guutuarmiut ilaanniit oqaluttuarineqarpoq. Illorsuup naammassineranut atatillugu Guutuarmiit assitoqqanik torsuusarsuarmi saqqummersitsisoqarpoq. Ataatsimeersuarnerup ingerlanerani nunanit assigiinngitsuneersut aallartinnginnermi unillatsiarnermiluunniit takutitsisarput, aajukualu Alaskamiut erinarsorlutik tusarnaartitsisut. Taakkua eqqanaajaratigilaangajakka oqarumallaarituinnartut ilitsinnut makkuttuulluta, inuusuttuulluta, ilisarijaugumagatta. Pigunnallaarikkatta, pititaagutta, oqartitaagoqattaarutta. Nunavummeersup ICYC-p siulittaasortaavata 21-nik ukioqartup Mia Kohlip oqaatigaa ICYC-mi siulittaasunngornini namminermut pingaaruteqartuusoq. Siulittaasunngornissaminullu piareersimasimannginnami assut tupassimaneqarpoq. Merlip qulakkeerusuppaa nunat akornanni naggueqatigiit inuit inuusuttaasa imminnut nukittuumik attaveqatigiinnissaat. Naggueqatigiit inuit oqaasii kinaassutsiminnut pingaaruteqartuusut Merlip oqaatigaa. ICYC-mi siulersuisunngortut suleqatigilluarnissaat Merlip ilimagaa tassamigooq ataatsimuullaqqissereeramik. Siulersuisunngortut immitsinnut ammaffigeqatigiinnissarput pingaaruteqartuuvoq, Merli oqarpoq. ICYC-mi ilaasortat ICC-p ukiut sisamat qaangiuppata ataatsimeersuaqqinnissaa utaqqiinnarnagu imminnut naapeqatigeeqqinnissaat Merlip pingaartuunerarpaa. Tamanna ICC-p ataatsimeersuarneranit tapersersorneqarluarnissaa tikkuarlugu. Issittumi sulinermi inuusuttut peqataatinneqarnissaat pingaartuunerarpaa. Tassami inuusuttut siunissami oqartussaasussaapput. ICC-p allattoqarfiini inuusuttut Issittormiut suleqatigineranni ataqatigiissaarinerit nukittunerulersinneqarsinnaapput, tassa taamatut suliaqartut inuusuttunut tapersersuinerusinnaapput ikiuillutillu, Merli KNR TV-mut oqarpoq. Tulliani ataatsimeersuartoqalerpat inuusuttut utoqqaallu ataatsimeersuaqatigiinnissaat angorusuppara. Uanimi ataatsimeersuarnermi utoqqartagut iluamik naappinngilagut, tamanna assut pakatsinarpoq, Merli oqaluttuarpoq. Ammaassinermut Inuit Youth International qinnuigaminga ammaassiseqataanermut oqaaseqarsinnaannginnersuaq. Taava uagut ataatsimiit iluanni eqqarsarama inuit inuusuttut suleqatigiinnissaannut qanoq pingaartigisoq, inuit assigiinngillutik inuusuttullu kulturitsinni tunuliaqutsitsinni qanoq assigiinngitsuugaluarlutik qanoq suleqatigiissinnaanerlutik. Taava eqqarsarama oqaluinnarnanga arlaannik takutitserusullunga inuit peqataatillugit. Taava oqaatigiumasakka paasinarnerussammata. Taavalu uuma ila katerisimaarnitta ataatsimeersuarnittalu isumaa iluamik imaattoq ersersarniarlugu tassuunaatigut. Taava ukua annoraarnerni nassarnikuugakkit arlalippassuit amerlasoorpassuit. Taavalu oqaatigalugu annoraarnerni uku ataasiakkaat inummut ataatsimut, qanoq oqassaanga. Tunngassuteqartillugit. Taava imaaliorpugut gangimukariarluta maanga. Nateq una atorlugu. Inuit ataasiakkaat uku annoraarnerni tigoriarlugu tulleriiaarlutik ilioraapput. Taava ilioraanermini takusinnaasatsigu iluseq qanoq ineriartornersoq. Soorlu annoraarnerni uku ataasiakkaat marluk katiteraanni ila ilusip pinngussaaq. Soorlu inuit marluk suleqatigiikkunik oqaloqatigiinnermini isummat pinngortarput. Tassuuna sanilliullugu. Taava qassiuppa immaqa 25, 30 nalaani annoraarnerni natermi iliorarpagut ilusilerlutillu taakkua. Taava siunnersuutigaara ulluni tullerni, ulluni marlunni tullerni, ullaakkut ataatsimiinnginnitta imaattoq nalaani taamaalioqqattassasugut. Natermi ilioraalluta. Taava takussavarput aqagu iluseq qanoq pinngornersoq allat iluseq. Imaluunniit asseqqissaannik inuit ilioraassanersut, taanna kisianni ilimaginngilara. Tassa naatsorsuutigaarput taakkua siulersuisunngortut ataatsimiititalianik taavalu aamma suliassanik projektinik aallartitsiumaartut. Tassa taakkua nammineerlutik uagut nunakkaarluta siunnersuuteqartussaavugut suut pilerinarnerunersut inuusuttunut. Taava taakku nammineerlutik iluminni eqqartussavaat taavalu aallartitsillutik. Tassa massakkut suleriaaseq siulliussaaq inatsisinik allanngortiterineq, ICYC kiisalu ICC siunertaanut naleqquttunik sananissaq. Inuit Youth International Kalaallit Nunaanneersoq toqqaannartumik ICC-mik attuumassuteqanngilaq, siunissami taamatut inissisimaannassavisi? Tassa uagut massakkut inunnut marlunnut aallartitaqalerpugut, tassa ICYC-mut. Naatsorsuutigaarpullu ukiuni sisamani tulliuttuni taakkua suleqataajumaartut ICYC-mut. ICC-mut aamma soorunami ataatsimeeqataasarlutik. Inuit Youth International siorna pilersinneqarpoq. Maannakkut ICC-mi peqataaqaarnersi qanoq misigaasiuk? Tassa piffissaq sukkangaarmat tikereerluta oqalerpoq. Tassa aallartikkattali eqqartuarpoq tassa periikatappoq. Kisianni tassa nuannaarutigisorujussuarput Kalaallit Nunaanni inuutit sinnerlugit peqataasinnaagatta. Aammaluujuarput peqataanitsinni soqutigineqarluta. Inuusuttortatsinninngaanniit assut malugineqarpugut taavalu aamma qanoq ilaagassaqqissutut eqqartorneqarluta allaat. Kisianni tassa nuannaarutigisorujussuarput kiisami Issittumi inuusuttut naapikkatsigit qanimut taavalu suliassamik nutaamik aallartitsilluta. Nunatsinnit ICYC-mi siulersuisunut ilannguttut tassaapput Upaluk Poppel aamma Bjarne Lyberth tamarmik Inuit Youth Internationalimeersut. As you are all aware, our council president for the past 4 years had been Mr. Enos Lyberth, and his term is complete. Nakummi. Inuit Issittormiut utoqqartaasa siulittaasortaata Mary Adamsip ukiuni sisamani kingullerni siulittaasuusoq Enos Lyberth qujaffigeqqaarpaa. Utoqqaat ataatsimeersuarneranni Tjokok Kommunik ajoraluartumik peqataasoqarsimanngitsoq siulittaasunngortup oqaatigaa. Eqqartukkat Tjokok Kommunut ingerlateqqinneqassapput. Issittormiut utoqqartaasa ICC-p ataatsimeersualernerani aatsaat naapittarmata ukiumoortumik naapittalernissartik kissaatigaat. Inuit must continue working together. The youth, the elders, the leaders, the community members. Inuit imminnut suli suleqatigiittariaqarput, inuusuttut, utoqqaat, pisortat najukkanilu assigiinngitsuni innuttaasut ataasiussuseqarluta suleqatigiittariaqarpugut. Naggueqatigiimmi inuit taamaattuarsimapput, Mary Adams kissaateqarpoq. I would also like to thank Mr. Aqqaluk Lynge for his support. Aqqaluk Lyngep naggueqatigiit inuit nunarsuarmiunit allanit nuannaartorutilersimagamigit Mary Adamsip qutsavigaa. From Greenland, we have Mr. Enos Leiber. Enos Lyberthip ICC qimavinnavianngilaat nunatsinni vicepræsidentiusussaammat. Inuusuttut ullumikkut atugarisaatit sakkortoorujussuusarput. Utoqqaalluni qanoq tamakkua misinnartarpat? Soorunami taanna pinngitsoorata tamarluinnaqqissaaq tassa aamma taanna assorujussuaq utoqqaat akornanni eqqartorneqartarpoq aamma maannakkut aamma eqqartorneqartorujussuuvoq inuusuttullu utoqqaallu atugaat pingaartumik maannakkut qanoq oqassaagut, ukiuni nutaanerusuni pilersuni atukkat. Taanna utoqqaannaanngitsunik soorlu oqartut aamma inuusuttunut assorujussuaq aamma annertuumik malinnaattarpoq. Taassuma aamma sakkortunerusumik suli inuiaqatigiinni aamma utoqqarnut ilaalu ilanngullugit suliutigineqarnissaa Issittunut assigiinngitsuni aamma taanna ICC-mut anguniarlugu aalajangersimavugut. Tassa malinnartorujussuuvoq utoqqaasugut uagut, ila ataatsimeersuartugut, ICC taanna utoqqaat. Ilungersuutigineqartut annerpaat ilagivaat inuusuttortatta atugarisaat ullumikkut. Utoqqartaat atugarisaat. Taavalu inuiaqatigiit ataatsimut. Pingaartittorujussuullugu ilaatigut soorlu saqqummiunneqartut ilagivaat ukiuni makkunani toqqissimananngitsumik immaqa inuunerup nassatarisaanik imminortarnerit. Soorlu imigassamik atuinerit aammalu ikiaroornartunik atuinerit. Tamakkua aamma uagut utoqqaagaluarluta peqataaffigisariaqarparput suleqataaffigalugit pinaveersaartitsiniarnermut aamma peqataalluta. Nipilersoqatigiit imminnut taasimasut Appapa P Kuutsuarmi tusarnaartitseqattaarnerat aamma alutorineqarluarput. I would like to ask Greenland first. Tamassi nikuillusi tapersersuinersi takutissiuk. Thank you, Greenland. Alaska. Thank you, Alaska. Canada. I felt very, very honored to be taking on that role and having the unanimous support of the four countries. Tulluuttorujussuuvunga ICC-mi aallartitat nunani sisamaneersut isumaqatigiillutik ICC-mi siuttussatut toqqarmannga. ICC kattuffitsialaammat immikkut pisinnaatinneqartutut ataqqineqartutullu misigisimavunga. Sapinngisamik tunniussimalluarlunga ICC siuttuuffigissavara, ICC-mi siuttunngortoq Sheila Watt-Cloutier KNR TV-mut oqarpoq. ICC-mi siuttunngortup avatangiisitta mingutsinneqarnera silaannaallu allanngoriartorneranut tunngatillugu ukiuni sisamani tulluuttuni ICC-mi samminnittoqarnissaa pingaartuutippaa. Nungusaataanngitsumik piniartarneq aningaasarsiornikkullu ineriartorneq avatangiisinut innarliinerunngitsoq sammineqarnissaat Sheilap oqaatigaa. Kuutsuarmi aalajangersakkat 25-upput tamatuma saniatigut aamma allanik aalajangersagaqarluni. Aalajangersakkat ukiut sisamat ingerlaneranni qanormita isumannaarniarneqassappat? Yes, certainly. There are many, many issues that we will be having to deal with and having to work at the grassroots level with in terms of all of these issues. Ilumoorpoq aalajangersagarpassuit suliassarigatsigit, inuttut nalinginnaasutut soqutigisaqaqatigiittut sulilluta qulequtarpassuit sulerisussanngorpagut. ICC-mi siulersuisunngortut qaammatip tulliani Alaskami ataatsimiilerunik suliassat assigiinngitsut nunanit sorlernit akisussaaffigineqassanersut oqaluuserissavaat. ICC-mi siulittaasuugunnaartoq kalaaliummat nuna asiilassooq erinarsoqatigiit aavaat appippaat.